Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha chehˇ-aw laˇ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-aw laˇ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ ve awˬ tcuhˉ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ nehˆ ve awˬ tcuhˉ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo shinˉ nyi k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw daꞈ tuˬ, G'uiˬsha yaw laˇ ve htaꞈ na yuˬ tuˬ, a shu ve nyi ma venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha fuiˍ teh laˇ ve, teꞈ tu laˇ ve shinˉ nyi teˇ shiˉ le le ngaˬ hui bon yehˬ chi teˇ maˬ hk'aw g'a mawˬ daꞈ chehˇ-aw. Chi lehˬ Hkriꞈ yaˇ ve awˬ g'aˇ lonˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ ve shiˉ peuˬ teˇ nyi leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ k'ai teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ kanˉ te ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ ve nyi ma shiˍ yoˬ le. Bon yehˬ k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve nyi ma shiˍ chi awˬ hk'aw lo hpawnˬ laˬ hpoˆ laˬ leh teˇ geh ha lehˬ ve k'o, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh ve, bon g'a ve hk'aw G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, k'a muiˬ hkawˇ k'a hkawˇ yehˬ k'a laiˉ ceuˬ chiˇ mvuh hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, lawˬ hkawˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o lawˬ hkawˇ ve le. Na yuˬ tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ k'o a teˇ geh na yuˬ ve, chi lehˬ ngaˬ hui te keunˍ te cawˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ kaꞈ g'a ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ leh, bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Gaˬ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ, awˬ bon piˇ-oˬ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ, teˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha awˬ tawˍ hk'a gaˬ ha lehˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ cawˬ piˇ-oˬ tehꞈ awˉ lawˉ peuˇ laꞈ k'awꞈ caˇ tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Sheh g'aw k'ai ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ k'oˆ leh le, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ, ngaˬ awˬ to awˬ hk'e bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ gaˇ le k'o, yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ peuˬ ve nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh leh, teˇ lawn peuˬ teˇ lawn teˇ geh henˇ yuˬ k'ai veuˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ caˇ maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ lehˬ aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le aˉ lehꞈ maˇ g'a caˇ ve chaw maˇ cawˬ le. Ajinomoto tehꞈ k'oˆ ve naˍ paˍ hpawˇ, awˬ chi mui k'oˆ ve naˉ teˇ hpaˍ k'o, oˇ ve maˇ caˇ ve chaw cawˬ le. Aˉ hpiꞈ maˇ caˇ ve cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ aˉ lehꞈ maˇ caˇ ve chaw tcuh tcuh maˇ cawˬ. Miˬguiˬ chaw hk'a peu-eˬ le teˇ nyi le maˇ caˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ lehˬ, htaꞈ ma le k'o aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu piˍ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo aˉ lehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn 40 pawˆ hk'a gaˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ tawˇ le. Shu na laˇ k'o, စာမေးပွဲ na laˇ, ဗဟုသုတ na laˇ k'o, laꞈ haˉ hpeꞈ g'a tuˬ ve, yaꞈ nyi hk'e bon hkawˇ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ suhˉ hk'aw lo aˉ lehꞈ caˉ daꞈ ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ hpeuꞈ maˍ laˇ le k'o, 40 pawˆ hpeuꞈ maˍ laˇ ve cawˬ ve k'oˆ leh, hk'a dehꞈ hpeꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve, tawˇ a tuˬ ve awˉ lawˉ peuˇ shiˍ laˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ awˬ lawn ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, aˉ lehꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'e jawˇmawˇ caˇ kaꞈ aˉ lehꞈ awˬ hkui mehˍ ve, sha hteˇ caˇ kaꞈ aˉ lehꞈ mehˍ ve, awˬ lawˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ caˇ kaꞈ aˉ lehꞈ mehˍ ve awˬ hkui le. Venˇ yaˇ caˇ kaꞈ mehˍ ve, hk'aw hk'oˆ yaˇ caˇ kaꞈ mehˍ ve, a laˇ, taˇ vaˇ htaˇ caˇ kaꞈ aˉ lehꞈ awˬ hkui mehˍ ve, mvuhˇ hpeuꞈ caˇ kaꞈ aˉ lehꞈ awˬ hkui chi mehˍ ve le a laˇ. Mvuhˇ goˇ yaˇ caˇ kaꞈ aˉ lehꞈ awˬ hkui mehˍ ve, mvuhˇ yeˬ yaˇ caˇ kaꞈ mehˍ ve, mvuhˇ kaˇ yaˇ caˇ kaꞈ aˉ lehꞈ awˬ hkui chi maˇ peˍ maˇ pa mehˍ chehˇ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ caˇ kaꞈ mehˍ ve, yaˇ miˇ ma lonˉ caˇ kaꞈ aˉ lehꞈ chi mehˍ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ caˇ kaꞈ mehˍ ve, yaˇ nehˬ caˇ kaꞈ mehˍ ve, a pu a pi caˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve chaw caˇ kaꞈ, aˉ lehꞈ awˬ chehˇ k'oˆ chi, awˬ chehˇ hk'a shuˍ mehˍ ve k'oˆ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, aˉ lehꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi, chaw yaˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh awˬ hk'e chaw yaˇ a shaꞈ leh hk'e awˬ ti chi teˇ hpaˍ pa taw, aˉ lehꞈ ve awˬ chehˇ peˍ k'ai pa k'ai k'oˆ ve maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ chehˇ leh caˇ kaꞈ aˉ lehꞈ chi mehˍ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ chehˇ leh caˇ kaꞈ aˉ lehꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. Chaw yaˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti peˍ pa k'ai htawˇ kaꞈ aˉ lehꞈ ve awˬ chehˇ chi maˇ peˍ maˇ pa k'ai hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ teˇ maˬ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, Aˉ lehꞈ k'oˆ ve chi yawˇ awˬ tan yuˬ teh tuˬ teˇ chiˉ maˇ cawˬ mehˍ. Aˉ lehꞈ awˬ tan naˍ paˍ hpawˇ hkawꞈ caˇ k'oˆ k'o, naˍ paˍ hpawˇ ve a jeˬ nuˬ poˬ tuˬ ve awˬ chehˇ ceh tawˆ la ve, aˉ lehꞈ ve awˬ chehˇ maˇ tawˆ la. Aˉ lehꞈ ve awˬ chehˇ maˇ mehˍ leh, kuiˬ vaˇ meuˬ aˉ lehꞈ mehˍ k'awꞈ keu caˇ kaꞈ, aˉ lehꞈ awˬ chehˇ maˇ tawˆ la. Aˉ lehꞈ mehˍ awˬ chehˇ tawˆ la tuˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'awˆ keu kaꞈ, aˉ lehꞈ ve awˬ chehˇ maˇ tawˆ la k'oˆ gaˇ ve a. Aˉ lehꞈ ve mehˍ ve awˬ chehˇ chi a, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ yuˬ leh awˬ tan tehˇ maˇ g'a. Maˇ hkawˇ k'o, အစားထိုး maˇ yaˇ, awˬ tan yuˬ tehˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ yuˬ tehˇ g'a ve, yaꞈ k'aw juˇ ve maˇ gaˬ puiˉ k'o, htoꞈ ma te le, sehˍ kehˬ ciˉ k'o gaˬ vaiˇ ve, sehˍ kehˬ ciˉ ve ciˉ maˇ gaˬ vaiˇ, mawˬ tawˍ kaˇ ciˉ k'o, ciˉ k'o gaˬ vaiˇ ve, mawˬ tawˍ kaˇ ciˉ loꞈ ciˉ loꞈ hk'eun lonˉ ciˉ leh maˇ gaˬ vaiˇ k'o, aˬ miˍ lawˬ ciˉ k'o gaˬ vaiˇ ve, aˬ miˍ lawˬ ciˉ kaꞈ maˇ gaˬ puiˉ k'o, caꞈ poˍ lonˉ ciˉ k'o gaˬ vaiˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ tan yuˬ tehˇ g'a ve, nuˇ shaˍ caˇ leh maˇ mehˍ k'o, g'aˆ shaˍ yuˬ caˇ g'a ve, g'aˆ shaˍ te caˇ bvuhˆ leh, caˇ bvuhˆ leh maˇ caˇ gaˇ k'o, le, vaꞈ shaˍ k'awꞈ te caˇ g'a ve, awˬ tan yuˬ tehˇ g'a ve, aˉ poꞈ naˆ e ve veuꞈ bvuhˆ maˇ daꞈ k'o, aˉ poꞈ shuˉ nawˇ e teˇ maˬ k'awꞈ veuꞈ g'a ve, hkui nu chi teˇ ceh tcuhˉ maˇ leh, maˇ daꞈ k'o, maˇ heuˆ gaˇ k'o, daꞈ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ veuꞈ tcuhˉ g'a ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ le, aˉ lehꞈ k'oˆ teˇ ceuˬ chi awˬ tan yuˬ tehˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ, awˉ lawˉ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh g'uˇ suhˍ ngaˬ hui awˬ lawn uiˍ ve teˇ hpaˍ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai veuˬ. Aˉ lehꞈ htaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ lawn cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ lawn, aˉ lehꞈ htaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e ve chaw awˬ hk'aw lo g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Greek k'oˆ ve Heˍlaˍsaˆ chaw leh Roˉmaꞈ chaw, chaw chi nyiˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi g'a mawˬ ve yoˬ. Greek chaw leh Roˉmaꞈ chaw hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te yonˍ le k'oˆ k'o, mvuhˇ nyi aꞈ chi awˬ hk'e yawˇ hui Awˬ pa ve G'uiˬsha k'oˆ ve ceˇ. Mvuhˇ nyi aꞈ chi Awˬ pa G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ aꞈ k'o awˬ hk'e awˬ e G'uiˬsha ma tehꞈ k'oˆ leh, yonˍ leh oˉ k'oˍ pui ve chaw chi nyiˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, Awˬ pa G'uiˬsha mvuhˇ nyi chi awˬ hk'e awˬ e G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ hk'oˆ lo mvuhˇ cha awˬ g'euˆ hti piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi chiˆ jaˇ leh, iˉ kaˆ shaˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve le. Yoˬ le. Chiˆ a laˇ k'o, iˉ kaˆ chi awˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi awˬ iˉ kaˆ shaˉ hpehꞈ k'ai ve. Chi pa taw yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ yaˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Mvuhˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ lonˉ mvuhˇ cha hti leh, chiˆ jaˇ leh taˆ la ve le, iˉ kaˆ shaˉ teˇ hpaˍ maˇ la ve teˇ yanˇ, moˍ diˍ lonˉ hpehꞈ la leh ngaˬ hui geh gaˬ la leh mvuhˇ yeˬ hpehꞈ la ve le. Yawˇ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ hti piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi awˬ shaˉ hpehꞈ k'ai ve. Oˇ hk'e hpehꞈ k'ai ve teˇ yanˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˉ lehꞈ hkaw, aˉ lehꞈ meuˇ teˇ hpaˍ ngawˇ taˍ ve k'oˆ ve le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi aˉ lehꞈ mehˍ jaˇ naˉ, iˉ kaˆ awˬ hk'e awˬ shaˉ hpehꞈ k'ai ve, haˉ pui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˉ lehꞈ diˍ aˉ lehꞈ meuˇ teˇ hpaˍ ngawˇ taˍ ve. Oˇ ngawˇ taˍ ve aˉ lehꞈ diˍ aˉ lehꞈ meuˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ oˇ hk'e k'oˆ ve le. Yawˇ hui teˇ hpaˍ aˉ lehꞈ meuˇ aˉ lehꞈ hkaw haˉ pui hk'oˆ ngawˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ oˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, haˉ pui shiˍ hk'oˆ ngawˇ ve aˉ lehꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ gehˆ yuˬ leh, aˉ lehꞈ awˬ chiˇ te caˇ ve, peuˬ leh awˬ hk'e haˉ pui shiˍ ehˉ teˇ hpaˍ aˉ lehꞈ ngawˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ gehˆ maˇ g'a naˉ ngawˇ ve cawˬ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ htuˉ pui awˬ hk'aw lo g'awˆ leh aˉ hk'aw lo hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve le. Hk'awꞈ lawˉ hk'aw keu leh haˉ pui shiˍ ehˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ haꞈ shaˉ ve, awˬ chiˇ te caˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ pui shiˍ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hpa awˬ hk'oˆ lo yuˬ leh htiˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ chiˇ te htaˇ awˬ chiˇ g'uiˬ hk'aw tiˆ keu leh loˍ ve hk'e, aˉ lehꞈ kuiˬ k'ai tcuh ve le. Teˇ pawˆ tiˆ keu a nyi leh, awˬ chiˇ g'uiˬ dawˬ a nyi aˉ lehꞈ maˇ mehˍ k'o, teˇ pawˆ haˉ pui shiˍ ehˉ ce ve haˉ pui ngawˇ ve, haˉ pui oˇ ve aˉ lehꞈ ngawˇ ve teˇ hpaˍ hpa htiˆ leh k'awꞈ keu tiˆ keu a ve, yuˬ tawˆ a ve, maˇ mehˍ k'o k'awꞈ tiˆ keu a ve, k'awꞈ yuˬ tawˆ ve, dawˬ a nyi mehˍ k'o maˇ keu ve naˉ. Chi hk'e ve yonˍ hk'aˇ teˇ maˬ yawˇ geh lo cawˬ ve, te hk'aˇ teˇ maˬ yawˇ geh lo cawˬ ve. Hk'e k'o, haˉ pui shiˍ chi ve teˇ hpaˍ chi aˉ lehꞈ mehˍ ceh ceh k'o, awˬ chiˇ hkehˇ awˬ chiˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ hkui g'a gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ te caˇ maweh leh, haˉ pui shiˍ htiˆ a ve aˉ lehꞈ cawˬ ve haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ te caˇ maweh leh aˉ lehꞈ pehˆ uiˍ k'o, htoꞈ ma k'awꞈ te le k'o, teˇ pawˆ lehˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ tiˆ kaꞈ aˉ lehꞈ awˬ chehˇ maˇ tawˆ la mehˍ. Mehˍ ve aˉ lehꞈ awˬ chehˇ maˇ cawˬ k'o lehˬ, haˉ pui shiˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh hk'aˬ te le k'o, oˇ yehˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo k'awꞈ hk'awˇ leh, chaw yaˇ yaꞈ k'aw k'awꞈ te tuˬ ve, k'awꞈ naˆ tuˬ ve k'oˆ ve le. maˇ mehˍ ve haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo yuˬ teh leh, chaw yaˇ yaꞈ k'aw te tuˬ ve naˆ tuˬ ve k'oˆ ve, yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ le. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ k'oˆ chi mehˬ ve pehˆ k'ai k'o hk'aˬ hk'e te k'awꞈ mehˬ g'a tuˬ le. Pehˆ k'ai ve aˉ lehꞈ teˇ hpaˍ awˬ baˬ lo shu yuˬ baˬ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ naˆ tuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ a sheh Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'aw k'ai ve kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ-oˬ le. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e nyiˇ lawn teˇ lawn, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ aˉ lehꞈ htaꞈ hk'aˬ hk'e te yehˇ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ aˉ lehꞈ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. 10 ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ, shaˍ ngaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a keuˇ tuˬ aˉ lehꞈ htaꞈ yehˇ ve hkawꞈ ve le. Shaˍ maˇ g'a keuˇ tuˬ, daꞈ ve shaˍ mehˍ ve maˇ g'a keuˇ tuˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ chehˇ tuˬ, aˉ lehꞈ hkawꞈ yehˇ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ hpawˇ k'awꞈ hpfuhˆ leh henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chi a, a sheh ngaˬ hui k'oˆ le, ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, naˍ baˬ teˇ, aˉ lehꞈ chi awˬ ngaˇ shaˍ ngaˇ teˇ hpaˍ maˇ keuˇ tuˬ awˬ pon hk'aw yehˇ ve hk'e, Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, shu htaꞈ tuꞈ hkanˍ tuˬ, naˬ tuˬ maˇ te ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'e cawˬ ve mehˍ. Luˬ k'ai paˆ k'ai tuˬ maˇ te le. Shaˍ kuiˇ k'ai tuˬ, ngaˇ shaˍ kuiˇ k'ai tuˬ maˇ te. Chi ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, shu naˬ tuˬ, shu luˬ k'ai tuˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ maˇ te k'oˆ ve teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ paw la ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ paw la ve teˇ nyi taˍ leh 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo aˉ lehꞈ keu leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ hehˉ piˇ ve. Oˇ hk'e te k'o, awˬ guiˬ k'oˆ daꞈ ve, awˬ guiˬ k'oˆ tzuhˆ ve na ve a na maˇ cawˬ leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chehˇ sha ve awˬ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, shu awˬ pon awˬ bon te piˇ ve chaw hpehꞈ ve, shu chehˇ sha tuˬ, shu nyi ma sha tuˬ, shu daꞈ tuˬ te piˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn hk'e te henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ chiˇ mehˬ tuˬ awˬ pon, awˬ chiˇ awˬ hk'aw lo aˉ lehꞈ htaꞈ hkawꞈ caˇ ve k'oˆ ve le. Awˬ chiˇ k'oˆ ve chi aˉ lehꞈ maˇ mehˬ k'oˆ lehˬ maˇ caˇ-oˬ mehˍ le. Shaˍ teˇ g'aˇ aˉ lehꞈ maˇ keu k'o maˇ caˇ gaˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, mehˬ ve awˬ chiˇ teˇ hkehˇ k'oˆ ve chi aˉ lehꞈ hk'a dehꞈ mehˬ ve, mehˬ jaˇ ve awˬ chiˇ teˇ hkehˇ g'a caˇ leh, aˉ lehꞈ hk'a dehꞈ keu-a ve hkawꞈ-a ve, hk'a hawehˬ hkawꞈ-a ve awˬ chiˇ teˇ hkehˇ g'a caˇ k'o, nyi ma sha jaˇ. Awˬ caˇ chehˇ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ k'ehˇ cawˬ ve, mehˆ hpfuhˇ sheˍ cawˬ ve, mehˬ jaˇ mehˬ jaˇ k'oˆ ve le. A lo chi teˇ hkehˇ mehˬ jaˇ htaꞈ te leh aˉ lehꞈ pa taw mehˬ ve. Chi pa taw, saˍ bawehˇ g'awehˇ hk'aw lo mehˆ hpfuhˇ suhˍ hiˉ maˬ cawˬ kaꞈ, mehˆ hpfuhˇ suhˍ hiˉ maˬ kaꞈ k'ehˇ sheˍ mehˬ jaˇ k'oˆ ve, ha lehˬ ve le, ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh ve. Chi ve hk'a shuˍ ceh, ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu mehˆ shu ha lehˬ ve, shu nyi ma sha ve, shu nyi hk'aˇ suh ve k'oˆ ve le. Ngaˬ hui htaꞈ shu mawˬ htaˇ ha lehˬ ve le. Awˬ chiˇ hk'aw mehˬ ve, aˉ lehꞈ mehˬ ve awˬ chiˇ htaꞈ g'a caˇ htaˇ, mehˆ hpfuhˇ k'ehˇ sheˍ k'ai hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, shu mehˆ hpfuhˇ k'ehˇ sheˍ k'ai ha lehˬ ve, shu ciˇ g'uiˇ maˇ hpeꞈ baˬ le. Shu ciˇ g'uiˇ maˇ hpeꞈ baˬ, shu ciˇ g'uiˇ hpehꞈ dawˬ ve, po htoˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve haꞈ lo diˬ jaˇ. Htoˇ Hkriꞈ yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ g'a mawˬ k'oˆ chi k'ehˇ sheˍ le. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui tcuh hk'aw lo k'ai teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kehˬ teˇ hpaˍ naˆ uˉ te laˇ ve le. Shu ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ awˬ ha tawˇ yaw ve, aˬ moˍ aˬ yaꞈ awˬ hoꞈ a ceh nyi kaꞈ, nawˬ mehˆ Hkriꞈ yaˇ laˇ k'oˆ leh shu na laˇ ve le. Aˉ tuˬ cawˬ jaˇ. Ngaˬ hui tcuh hk'aw ca huˉ ve shu na laˇ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a laiˉ pawˆ na laˇ ve, nawˬ mehˆ bon maˍ paˍ Daˍmaˆsiˍaˍ laˬ k'o na laˇ ve le ngaˬ le. Hk'e mehˉ Daˍmaˆsiˍaˍ laˬ hk'e na laˇ ve, hk'e dehꞈ yoˬ, ngaˬ bon maˍ paˍ shaˍ laꞈ yoˬ k'oˆ piˇ ve. Ngaˬ hui a shu nyi teˇ yanˇ htaˇ bon maˍ paˍ hpehꞈ ve kaꞈ shu nyi shiˍ ve law k'oˆ ve, chi hk'e taw taw hpehꞈ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ law ve mehˍ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi a, nawˬ hui a nyi leh shu Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, haꞈ lo diˬ ve, shu ha lehˬ ve k'oˆ ve, chi hk'e g'a hpehꞈ piˇ ve k'oˆ ve mehˍ le. Aˉ lehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ le. G'uˇ suhˍ teˇ maˬ, miˬguiˬ maˇ daꞈ-e ve htaꞈ miˬguiˬ daꞈ la tuˬ k'awꞈ gu ve awˬ hk'aw lo yehˇ ve, miˬguiˬ te caˇ maw jaˇ-oˬ ve, miˬ hkuiˇ pehˆ-oˬ ve, aˬ htoꞈ ma tiˇ kaꞈ maˇ daꞈ-oˬ ve, awˬ ciˇ daˆ maˇ jaˇ-oˬ ve oˇ hk'e miˬguiˬ a k'o, miˬguiˬ k'awꞈ daꞈ la tuˬ aˉ lehꞈ g'a hkaˆ keu piˇ ve le. Maw maw awˇ ngaˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ti mi a maˇ k'oˆ, hko a maˇ k'oˆ, aˉ lehꞈ k'awꞈ keu piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˉ lehꞈ chi miˬ hkuiˇ k'awꞈ hpehꞈ leh miˬ hkuiˇ k'awꞈ daꞈ la ve, awˬ shiˍ k'awꞈ nawꞈ la ve k'oˆ ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve, ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu hkui hteˆ maˇ ponˬ naˉ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu awˬ shiˍ k'awꞈ nawꞈ la ve k'oˆ ve le. Aˉ lehꞈ keu piˇ a dawˇ miˬguiˬ awˬ shiˍ nawꞈ la ve hk'e le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ shu nyi leh, daꞈ ve henˇ yuˬ tuˬ k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve le. shu awˬ pon awˬ bon k'awꞈ hpehꞈ ve. Maˇ heˆ leh yaꞈ nyi-oˬ, Hkriꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ nyi lu cehˇ kaꞈ a diˬ, hk'aˬ htaˇ nyi kaꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ nyi kaꞈ maˇ heˆ maˇ ngawˬ tiˉ te chehˇ ve k'o, shu chi hk'e nyi mawˬ paˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Nyi kaꞈ nyi mawˬ leh k'oˆ kaꞈ k'oˆ chehˇ tuˬ yoˬ. Shu lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, maˍ ve awˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ ve tiˉ maˍ paˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ daꞈ ve awˬ meuˇ neuˇ yaˇ tiˉ yaꞈ daꞈ paˆ k'oˆ ve, oˇ nyi meuˇ neuˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaꞈ daꞈ ve bon yehˬ peuˬ htaˇ k'o teˇ maˬ chi beuꞈ k'o, awˇ maˬ ngaˇ maˬ 10 maˬ k'oˆ ve le. Shu k'oˆ ve kaꞈ cawˇ ve le. Aˉ lehꞈ maˇ hpehꞈ. Shu awˬ pon aˉ lehꞈ maˇ hpehꞈ leh, shu awˬ pon awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ maˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ puiˉ ve chi pa taw le, ngaˬ hui a pa taw shu awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ awˬ pon daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve le. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˉ lehꞈ htaꞈ g'a yehˇ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ maˇ kuiˬ k'o yawˇ hui maˇ tuˉ tanˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tuˉ tanˇ tuˬ yuˬ k'ai teˇ pawˆ le le aˉ lehꞈ g'a keu ve, aˉ lehꞈ maˇ hkawꞈ ve tuˉ tanˇ tuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ yuˬ k'ai k'oˆ gaˇ ve chi a, peu daꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, Baˍlaˆ g'uiˬsha, Baˍlaˆ g'uiˬsha hk'aw neˇ lawˬ le, g'uiˬ neˇ haˉ neˇ htaꞈ taˇ ve chi a, aˉ lehꞈ maˇ keu naˉ yawˇ hui awˬ le. Baˍlaˆ g'uiˬsha neˇ hk'e chi a, aˉ lehꞈ maˇ keu, aˉ lehꞈ maˇ keu. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi a, tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ le le aˉ lehꞈ g'a keu ve k'o chi a, peu daꞈ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha teh laˇ ve k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, aˉ lehꞈ te leh tuˉ tanˇ ve chaw chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve chaw tehꞈ teˇ pawˆ tiˉ fuiˍ laˇ-oˬ ve le. Oˇ kaꞈ awˬ nu Baˍlaˆ g'uiˬsha neˇ g'uiˬsha chi a, aˉ lehꞈ maˇ yehˇ, yawˇ hui awˬ le aˉ lehꞈ maˇ keu. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha aˉ lehꞈ g'a keu leh g'a tuˉ tanˇ ve chi pa taw, k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ awˬ hkawnˍ keu ve le, awˬ hkawnˍ keu ve, mvuhˇmiˬ awˬ hkawnˍ bon awˬ hkawnˍ keu htaˇ, aˉ lehꞈ htaꞈ g'a yehˇ ve k'o le, k'oˆ gaˇ ve a, le jawˇmawˇ htaꞈ awˬ hkawnˍ keu ve aˉ lehꞈ g'a keu ve k'oˆ gaˇ ve, jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ k'oˆ ve hk'e le awˬ hkawnˍ keu hk'aw aˉ lehꞈ keu ve mehˍ. Ngaˬ lehˬ nawˬ ve jawˇmawˇ, nawˬ ve awˬ ceˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ yoˬ tehꞈ shaˉ hkiˆ te ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ te chehˇ ve mawˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ awˬ hk'e g'aˇ ve miˬguiˬ htaꞈ hkui sheh naˆ ve htaˇ, aˉ lehꞈ htaꞈ yehˇ ve le. Maꞈ bawˆ g'aˇ k'o, maꞈ bawˆ g'aˇ k'o yawˇ bon chiˇ mvuh ve. Maꞈ bawˆ g'aˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ a ciˉ mvuhˇ kuiˬ lo k'ai leh aˉ lehꞈ yuˬ leh, mvuhˇ kuiˬ lo hpoˆ sheˍ leh, aˉ lehꞈ oˇ ve htaꞈ naˆ sheˍ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ gaˇ ve a. Ngaˬ hui cheuˬ leh g'aˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui laꞈ caˉ daꞈ leh g'aˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ leh g'aˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui maꞈ yaˇ maˇ leh g'aˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ ve bon awˬ bon, haꞈ pehnˇ ve bon, nawˬ ve kanˇ paˆ nawˬ ga laˇ ve pa taw g'aˇ ve k'oˆ leh, aˉ lehꞈ yuˬ leh hk'aw hk'oˆ lo hpoˆ sheˍ leh, oˇ ve htaꞈ naˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ gaˇ ve a. Ngaˬ hui cheuˬ leh g'aˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ ga laˇ leh g'aˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ teh ve, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ a, G'uiˬsha tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, ngaˬ cheuˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ mehˆ, ngaˬ hpu shi cawˬ leh ngaˬ caˇ tuˬ daꞈ leh ngaˬ chehˇ puiˉ cawˬ puiˉ leh le, yaꞈ nyi g'a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve mehˆ le. G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ pa taw, a shaꞈ teꞈ g'a teꞈ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ baˬ htaˇ le, maˇ daꞈ ve neˇ haiˬ sheh haiˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ baˬ htaˇ, aˉ lehꞈ htaꞈ yehˇ ve ce. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, a sho Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ neˇ peh jaˇ le oˇ htaˇ, chi pa taw maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ paˍ htaˇ yuˬ baˬ htaˇ, aˉ lehꞈ htaꞈ g'a yehˇ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi a, chaw hpawˇ co a shaꞈ teꞈ hpawˇ k'awꞈ yehˇ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a yuˬ baˬ ve le. Maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ nyi le le yuˬ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ tuˬ te chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve le. Teˇ nyi le le maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a yuˬ keu, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a yuˬ keu, maˇ g'a caˇ keu, maˇ g'a g'awˇ doˆ, maˇ g'a hehˆ dawˬ, maˇ g'a chawꞈ. Yaꞈ nyi k'oˆ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, nuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ, chawꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ, hawˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ, shehˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ, awˬ g'uiˬ te dawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ, vaˇ dehˉ k'oˍ te leh awˬ shaˉ tuˉ dawˬ ve cawˬ ve le. Naˍ hk'awˇ hk'aw keu leh g'awˬ keu ve awˬ ceuˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ nyi awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a yuˬ keu tuˬ, cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ a kaꞈ, teˇ nyi le le Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi a, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ nyi le le yuˬ baˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ tuˬ te chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a hpehꞈ piˇ ve k'oˆ ve le. Hk'e awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ htaˇ, awˬ caˍ piˇ htaˇ, Awˬ chi hkehˇ awˬ hk'aw jeˬ lo hkehˇ teˇ hkehˇ awˬ hk'aw lo aˉ lehꞈ teˇ hpoˆ g'a tehˬ ve, awˬ chi laiˉ hkehˇ cawˬ ve aˉ lehꞈ keu-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hkehˇ awˬ hk'aw lo aˉ lehꞈ teˇ hpoˆ g'a keu-a ve, aˉ lehꞈ keu-a ve k'oˆ tcuhˉ kuiˬ chi awˬ htoꞈ ma le. Aˉ lehꞈ hk'a bvuhˇ lehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ hkehˉ chaw htaꞈ nawˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ kuˬ caˍ laˇ ve, awˬ bon te laˇ ve, caˍ laˇ taw laˇ ve chi awˬ, nawˬ hui geh teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ bon g'a gaˇ leh, teˇ ceuˬ ceuˬ laꞈ shawˍ g'a gaˇ leh caˍ laˇ taw laˇ ve maˇ heˆ awˬ mehˍ k'oˆ gaˇ ve, shaˉ hkiˆ aˉ lehꞈ teˇ hkehˇ keu tehˬ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon g'a gaˇ leh caˍ laˇ ve maˇ heˆ awˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve kaꞈ le, awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ, shu geh teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ k'oˆ le, teˇ ceuˬ ceuˬ aˉ lawˬ lawˬ ve awˬ bon g'a gaˇ leh Hkriꞈ yaˇ te ve taˇ hpehꞈ piˇ. Hkriꞈ yaˇ te ve k'oˆ chi awˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve pa taw, yonˍ ve pa taw te ve, teˇ ceuˬ ceuˬ hpu shi g'a gaˇ leh te ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ le k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e awˬ leh meuˇ teˇ maˬ hk'e awˬ ka tiꞈ te ve, ka tiꞈ te ve awˬ hk'aw lo aˉ lehꞈ htaꞈ g'a yehˇ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo teˇ g'aˇ ka tiꞈ te daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo teˇ g'aˇ ka tiꞈ te htaˇ maˇ k'oˆ, aˉ lehꞈ htaꞈ g'a yehˇ ve. Yaꞈ nyi co-e ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ heuˆ daꞈ htaˇ, shi laꞈ peˍ, laꞈ k'awꞈ toˆ ve laꞈ peˍ cuˇ leh ka tiꞈ te daꞈ ve le. Ngaˬ ve haꞈ pehnˇ ve, ngaˬ ve a shaꞈ, ngaˬ ve ka tiꞈ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ leh, yaꞈ nyi taˍ leh nawˬ ve yoˬ, ngaˬ ve hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve yoˬ tehꞈ shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ, ka tiꞈ te ve laꞈ peˍ tcuhˉ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ ceuˬ awˬ laꞈ peˍ maˇ tcuhˉ htaꞈ maˇ yehˇ le. Aˉ lehꞈ, aˉ lehꞈ k'oˆ ve ka tiꞈ te ve hk'aw g'a yehˇ ve awˬ tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ k'oˆ chi awˬ yaꞈ nyi g'a mehˬ ve, shawˉ pawˍ g'a mehˬ ve, chi teˇ caꞈ naꞈ mehˬ ve, co co taiˍ taiˍ mehˬ ve, awˬ hkui maˇ peˍ maˇ paˍ maˇ pehˆ puiˉ ve, maˇ pehˆ puiˉ ve mehˬ jaˇ ve aˉ lehꞈ chi htaꞈ cuˇ leh nawˬ htaꞈ ka tiꞈ te laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, ka tiꞈ te daꞈ ve le tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ le. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ piˇ ve, aˉ lehꞈ k'oˆ chi awˬ co co taiˍ taiˍ mehˬ ve awˬ hkui maˇ peˍ maˇ paˇ-o ve yoˬ. Mvuhˇ cha hk'aˬ maˇ chiˆ, mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haˍ sheh ngaˬ k'oˆ ve le, venˇ hk'aw to hk'aw hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ kaꞈ awˬ htaiˍ maˇ fuiˍ. Yawˇ ve awˬ chehˇ chi awˬ maˇ peˍ maˇ paˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˆ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ ce k'ai maˇ yawˇ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo ceh ve Hkriꞈ yaˇ tiˉ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ htaˇ ceh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, bon yehˬ taˇ la htaˇ ceh Hkriꞈ yaˇ awˬ hoꞈ tawˆ ve, bon yehˬ awˬ baˬ leh tcuh hk'aw k'ai k'o Hkriꞈ yaˇ hoꞈ maˇ tawˆ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ htaˇ ceh, bon yehˬ hk'aw chehˇ htaˇ ceh, Hkriꞈ yaˇ maˇ shuˍ k'aꞈ shuˍ tuˬ hk'a dehꞈ g'awˬ yeunˇ hkanˍ leh cuˇ caˇ leh te-a ve, bon yehˬ hpehˇ ve a nyi awˬ baˬ lo gaˬ ve, hk'aˬ hk'e pehˬ a paˇ le nawˬ hui. A shu awˬ to yawˇ dawˇ mawˬ g'a tuˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi a, bon yehˬ hk'aw ve ceh Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ceh chehˇ htaˇ ceh ve Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ hk'aˬ feu k'ai kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ piˇ k'oˆ gaˇ ve le. Aˉ lehꞈ k'oˆ ve chi a, venˇ hk'aw, hk'aˆ hk'aw chehˇ htaˇ kaꞈ mehˬ ve hk'e, oˇ hehˆ puiˉ hk'aw, venˇ hk'aw to hk'aw lonˉ k'ai htaˇ kaꞈ mehˬ chehˇ ve awˬ chehˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, saˍ laꞈ g'uˇ suhˍ ceh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'uˇ suhˍ, bon yehˬ hk'aw lo ceh, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ k'o awˬ nyi k'o Hkriꞈ yaˇ hk'a shuˍ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ lo k'ai k'o, k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa k'ai ve Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ pa, awˬ tcuhˉ awˬ pa k'ai ve hk'e pa k'ai ve, caˬ meuˇ guiˬ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Caˬ meuˇ guiˬ Hkriꞈ yaˇ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Suhˆ cehˬ nawˉ-e ve taˆ-e k'o, caˬ meuˇ guiˬ a nawˉ-e hpehꞈ ve, suhˆ cehˬ shiˉ-e ve hk'oˆ taˆ-e ve caˬ meuˇ guiˬ k'o awˬ shiˉ kaꞈ shiˉ-e k'ai ve hk'e le. Caˬ meuˇ guiˬ Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Shiˉ nyi ve ceh Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ceh chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa, bon yehˬ hk'aw kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. Tcuh hk'aw gaˬ htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi hk'a shuˍ yoˬ. Oˇ hk'e ve Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ piˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ shehˆ taw teˇ taw, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ heˆ k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ lawn hiˉ maˬ maˍ laˇ ve, awˬ lawn hiˉ maˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hiˉ maˬ maˍ laˇ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 3 te leh 10 hk'a gaˬ g'aw nyi. Yeˍsuˆ hk'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ piˇ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo, awˬ bon uiˍ ve awˬ lawn hiˉ maˬ maˍ piˇ a ve g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve hk'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ hkawˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ le. K'oˆ gaˇ ve hk'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ ve k'o tcuhˉ kuiˬ chi a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a, awˬ lawn uiˍ ve a yiˉ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ ceuˬ maˍ piˇ gaˇ k'o, a ciˉ mvuhˇ lehˬ kuiˬ lo jiˆ taˆ ve k'oˆ gaˇ ve le. Piˇ nyi tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ lo piˇ le, miˬ tawˍ kuiˬ lo piˇ maˇ heˆ. Cawˇ shiˉ naˆ hk'aw hk'oˆ lo Moˉseˍ htaꞈ mvuhˇ kuiˬ lo piˇ nyi tawˇ hkawˇ teˇ chi hkawˇ htaꞈ mvuh jaˇ ve Siˉnaˆ hk'aw hk'oˆ lo piˇ a ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, shu htaꞈ a shaꞈ teꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ lawn, uiˍ jaˇ ve awˬ lawn chi hiˉ maˬ htaꞈ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po pehˬ shaˉ lo cawˬ ve a ciˉ mvuh ve hk'aw pui hk'oˆ lo Yeˍsuˆ kuˬ taˆ e leh oˇ kaˬ lo awˬ lawn chi maˍ piˇ ve. Ngaˬ hui tuˬ nyiˇ pawˆ gaˬ-oˬ naˉ, shu tuˬ maˇ gaˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ tuˬ ngaˬ maˇ heˆ k'o lehˬ nyiˇ pawˆ gaˬ ve Laˇ huˍ yaˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ bon maˍ ve teˇ pawˆ le le awˬ lawn chi aꞈ caˉ daꞈ gaˬ htaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'o shu teˇ pawˆ naˉ maˇ gaˬ jaw sheˍ. K'ai gaˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ law ve, awˬ tcuhˇ yaˇ maˇ piˇ. Ngaˬ awˬ hk'e teˇ pawˆ k'ai-oˬ ve, maˇ k'ai-oˬ, dawˇ kaꞈ maˇ k'ai-oˬ, maˇ hpehꞈ ha lawˬ k'oˆ leh le, nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ g'a gaˬ ve. Yeˍsuˆ hk'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ ve, hk'aw pui hk'oˆ bon yehˬ teˇ maˬ te ve daꞈ jaˇ le. Oˇ kaˬ lo gaˬ-oˬ ve yoˬ le. Oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ hk'aw pui hk'oˆ bon maˍ ve awˬ lawn hiˉ law. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ teˇ pawˆ k'oˍ peuˬ maˍ laˇ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ-oˬ ve shaˉ hkiˆ, hpehꞈ-oˬ ve shaˉ hkiˆ, maˇ yonˍ sheˍ ve mvuhˇ hpeuꞈ miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ hiˉ law maˍ laˇ ve, chi ve hiˉ law ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve mehˍ. K'oˆ gaˇ ve awˬ lawn hiˉ law chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ k'o lehˬ, pehˆ k'ai ve haˉ pui pehˆ k'ai ve aˉ lehꞈ hk'a shuˍ, awˬ baˬ hpawˇ lo yuˬ baˬ leh shu naˆ toˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw, pehˆ k'ai ve aˉ lehꞈ mehˍ ve aˉ lehꞈ pehˆ k'ai ve oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ lawn hiˉ law chi htaꞈ g'a veuꞈ deh tuˬ, awˬ lawn hiˉ law chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˆ leh na yuˬ leh oˇ hk'e le a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ, oˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ k'o, shu nyi ve teˇ htaˇ, awˬ chi awˬ hk'e awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ law k'oˆ leh shu shiˍ tuˬ ve ceˇ. Hk'e k'o shu shiˍ tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ shu hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ ve awˬ lawn hiˉ law naˍ baˬ teˇ, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw k'oˆ leh le Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ. Nyi ma nuˇ nehˬ cawˬ ve chaw chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Nyi ma maˇ uiˍ ve, a shu awˬ to maˇ g'aˇ va ve, chaw yaˇ htaꞈ maˇ g'aˇ va ve chaw le. G'uiˬsha ceh tiˉ g'aˇ va ve chaw htaꞈ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw, chi htaꞈ g'a veuꞈ deh ve le. Bon yehˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ, saˍ laꞈ g'uˇ suhˍ teˇ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ leh, tcuh hk'aw gaˬ k'o lehˬ, cawˇ k'o cawˇ, maˇ cawˇ k'o maˇ cawˇ, na dawˇ na hteˆ k'ai ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ hpaˇ-oˬ, awˬ chawˇ teˇ-oˬ. Bon yehˬ hk'aw lo kaꞈ nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ tawˆ yaw puiˉ ve, tcuh hk'aw gaˬ kaꞈ mawˇ vuiˬ htaˇ kaꞈ kanˉ te htaˇ kaꞈ, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ htaˇ hehꞈ, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ shu shiˍ tuˬ ve mehˍ. Chi pa taw, chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Bon yehˬ hk'aw ve ceh maˇ Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ mehˍ. Tcuh hk'aw ve, heh hk'aw ve, yaꞈ k'aw hk'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ piˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chaw nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve. Hk'aˬ hk'e ve k'oˆ le, nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve chaw k'oˆ ve chaw, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ leh nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh maˇ g'a veuꞈ maˇ g'a deh leh nyi ma hk'aw teˇ nyi le dawˇ haˍ chehˇ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ le, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ naˉ, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ngaˬ g'a te yaˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ dawˇ shiˍ leh awˬ hk'e nyi ma maˇ sha hpehꞈ ve le. Yawˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ g'awˬ cuˇ caˇ leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ g'a yaꞈ taˉ-oˬ naˉ, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ caˉ daꞈ leh yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ, co ha hpawˇ caˉ daꞈ leh yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ a shu awˬ to yawˇ shiˍ leh mawˬ leh, a shu awˬ to htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ maˇ g'a ve, a shu awˬ to htaꞈ yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh ve, a shu awˬ to htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ maˇ g'a-o ve, awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ kaꞈ yaꞈ kuiˬ cawˬ maˇ ve, co ha hpawˇ kaꞈ yaꞈ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw a shu awˬ to kaꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'a-o ve, awˬ g'aˇ maˇ g'a-o ve, nyi hk'aˇ suh maˇ g'a-o ve, ha lehˬ maˇ g'a-o ve, oˇ hk'e ve nyi ma taˍ hk'aˇ hkanˍ shaˉ chehˇ. Oˇ hk'e nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ ve chaw, nyi ma hk'aw dawˇ haˍ ve k'oˆ ve le. Nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve chaw k'oˆ chi, oˇ hk'e ve htaꞈ k'oˆ ve law le. K'oˆ gaˇ ve, a shu yaꞈ kuiˬ yawˇ mawˬ leh, le ngaˬ yaꞈ-oˬ law tehꞈ shiˍ leh, nyi ma awˬ g'aˇ i leh G'uiˬsha hpawˇ hpfuhˆ k'awꞈ la chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve le. Chi hk'e ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a veuꞈ deh ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, nyi ma dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw le. Nyi ma hk'aw dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Nyi ma hk'aw dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le. Hpu shi cuˇ yiˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ leh dawˇ haˍ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ chi g'aꞈ le. Hpu shi mawˇ jeˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve pa taw, dawˇ haˍ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. A shu hpehꞈ gaˇ ve maˇ hpehꞈ ve, a shu hpehꞈ gaˇ ve, a shu caˇ gaˇ ve, a shu heuˆ gaˇ ve, a shu te gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baˬ te tehꞈ leh a shaꞈ te ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ k'oˆ ve law le. Caˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ caˇ-oˬ mehˍ. Chi teˇ hkui k'o caˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ peh jaˇ le, a sheh k'oˆ le. Dawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ peh jaˇ. Chi beuꞈ k'o yaˇ miˇ ma shiˍ, hawˉ hk'aˇ paˍ shiˍ, awˬ shaˉ hawˉ chaw le, laꞈ tsuhˇ tsuhˇ a leh chaw mawˬ la ve hk'a hkiˉ hkiˉ, laꞈ hk'ai hk'ai tsuhˇ leh le, heh mvuhˇ hk'aw duˬ duˬ te tuˇ chehˇ ve, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ htaꞈ ma awˬ kiˇ te na maˇ shiˍ le. Mvuhˇ hk'aw duˬ duˬ te tuˇ chehˇ ve, caˇ gaˇ ve, dawˬ gaˇ ve, nuˬ gaˇ ve, hawˉ gaˇ ve, veuꞈ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, hk'a peu-eˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh vawˆ tiˍ leh a shaꞈ teꞈ ve oˇ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a veuꞈ deh tuˬ, awˇ maˬ teˇ maˬ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve kaˇ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve kaˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chiˇ baˬ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve maˇ te, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ cawˬ tawˇ kaꞈ maˇ yaw, nyi kaꞈ maˇ nyi, te kaꞈ maˇ te ve, dawˇ kaꞈ maˇ dawˇ nyi leh, chiˇ baˬ-oˬ ve, g'awˆ baˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ te chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ awˬ chawˇ maˇ te. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ te chehˇ ve kanˉ kaꞈ maˇ te le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ te chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ awˬ chawˇ maˇ te. Oˇ hk'e ve kanˉ kaꞈ maˇ te. Jaw k'ai veh k'ai ve, chi hk'e ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve kaˇ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ k'o, chi htaꞈ g'a veuꞈ deh tuˬ yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, ha k'aˉ puiˉ ve chaw awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ce, awˬ bon uiˍ ve chaw, hk'aˬ hk'e ve chaw awˬ bon uiˍ ve le, ha k'aˉ puiˉ ve shu htaꞈ ha k'aˉ puiˉ ve le. Chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ ve nyi ma a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e ha k'aˉ ve le k'o, i jaˇ ve chaw, i jaˇ ve chaw, loˍ jaˇ ve chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e te ha k'aˉ le k'o, mawꞈ k'aw kaꞈ k'oˆ ve hk'e laꞈ sheh kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ gaˬ ve ce. Ha k'aˉ ce k'oˆ ve maˇ heˆ ce. Ha k'aˉ k'oˆ leh teˇ pawˆ tiˉ laꞈ sheh kaꞈ hehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ tiˉ caˇ tuˬ gaˬ ve. Chi pa taw Yaˍkoˆ liꞈ k'oˆ ve, meuꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ bvuhˆ la piˇ-oˆ, lehˬ la piˇ-oˆ, chehˇ sha piˇ-oˆ k'oˆ leh, mawꞈ k'aw ceh ca k'oˆ ve lehˬ, hpehꞈ la maˇ g'a, biˇ la maˇ g'a k'oˆ ve. Yonˍ ve teˇ ceuˬ kanˉ maˇ te k'o suh ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le. Ha k'aˉ haꞈ pehnˇ pehnˇ k'oˆ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ha k'aˉ k'oˆ ve k'oˆ maˇ, haꞈ pehnˇ k'oˆ maˇ le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ maˇ yaw maˇ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve le. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ ve lehˬ yaw maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ mawꞈ k'aw ceh tiˉ gaˬ ve k'oˆ ve le. Awˬ bon maˇ cawˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chi a, mawꞈ k'aw kaꞈ gaˬ leh laꞈ sheh kaꞈ teˇ geh, mawꞈ k'aw leh laꞈ sheh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve mehˍ. Mawˬ leh ha k'aˉ jaˇ ne k'oˆ leh nawˬ hk'aˇ nawˬ kehˇ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Jehˇ sheˍ leh mawˬ aˉ leh, mawˬ aˉ leh oˇ gaˬ-oˬ, teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ htoꞈ k'oꞈ e leh, oˇ loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ k'awꞈ biˇ ve. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui yaꞈ k'aw k'ai htaˇ kaˇ g'aꞈ ve htaˇ, ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw mawˬ ve le. Kaˇ te leh g'aꞈ k'ai ve hpaˍ hk'e, oˇ ha k'aˉ jaˇ ne, nyi ma maˇ sha, maˇ g'a ga piˇ-oˬ, teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ htoꞈ k'oꞈ e ve, puiˉ hpehꞈ hk'e piˇ aˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ laiˉ pawˆ hpfuhˇ tuˬ yoˬ. G'a hpfuhˇ tuˬ yoˬ, lawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hpaˍ k'ai maˇ lo ha k'aˉ jaˇ ne, laˇ oˬ yaˇ mehˆ hk'oˆ hk'a leh k'oˆ k'ai ve yoˬ le. Ngaˬ hui lehˬ ha k'aˉ jaˇ, laˇ oˬ yaˇ ha k'aˉ jaˇ k'oˆ ve, hk'aˬ ma ha k'aˉ k'oˆ leh awˬ bon maˇ cawˬ le. Yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chi a, ha k'aˉ jaˇ k'oˆ leh laꞈ sheh kaꞈ teˇ geh gaˬ ve chi htaꞈ veuꞈ deh tuˬ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve chaw awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve, teꞈ chiˉ nyi k'awꞈ mehˆ naˇ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ heˍ ve maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ awˬ k'awꞈ k'ai maˇ cawˬ le. Hk'a peu-eˬ le, nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve chaw le, teꞈ chiˉ shu aꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ, maˇ hkawehˇ puiˉ, maˇ caˆ muiˬ puiˉ, meuˬ yonˍ k'o yonˍ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ, k'oˆ puiˉ yonˍ puiˉ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tehꞈ le. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ te ve chaw le, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ te ve chaw awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Htaꞈ pa taw le, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, maˇ cawˇ daꞈ maˇ hawꞈ daꞈ ve awˬ kaˬ lo cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ te puiˉ ve le. Maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ kuiˬ awˬ kaˬ lo tawˆ la gaˬ tuˬ g'awˬ tawˆ piˇ ve, maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ kuiˬ awˬ kaˬ lo g'awˬ tawˆ piˇ ve, ga piˇ ve le. Yawˇ hui maˇ cawˇ ve awˬ pon lawˬ hkawˉ puiˉ ve, maˇ cawˇ ve ngaˬ yaꞈ awˬ tehˬ lawˬ hkawˉ tuˬ hk'a gaˬ te piˇ puiˉ ve chaw, ga piˇ puiˉ ve chaw, teˇ pawˆ shu k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve a kaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ piˇ puiˉ ve chaw le. Shu aꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ ve chaw, shu aꞈ ngaˬ yaꞈ awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh lawˬ hkawˉ ve piˇ puiˉ ve chaw, yaꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'awˬ tawˆ piˇ puiˉ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ te ve chaw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, hteˇ lehˍ cawˇ lehˍ te ve pa taw fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ ve yoˬ, jiˇ oˇ hk'e ve chaw. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw shu fawˉ mehˍ ciˍ yanˍ ve g'a hkanˍ k'o, awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ hteˇ ve cawˇ ve tawˇ yaw leh, shu nawˬ htaꞈ naˬ taweh k'oˆ leh nawˬ a beuꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi co-e chaw teˇ hpaˍ hteˇ ve cawˇ ve hpawˇ maˇ chehˇ g'a, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ maˇ yaw g'a. Awˬ lawn k'o, hteˇ ve cawˇ ve yaw k'o, shu yaꞈ la ve, shu fawˉ shu mehˍ la ve, awˬ moˍ hk'aw shawˍ baˬ la ve le. Yaꞈ nyi co-e k'oˆ chi hteˇ yaw maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ le. Hteˇ te k'o, shu shawˍ baˬ ve, shu yuˬ baˬ ve, chi hk'e ve awˬ tcuhˉ kaˬ lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve tawˇ htaꞈ yaw g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo shu fawˉ mehˍ g'a hkanˍ ve chaw, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ piˇ peuˬ ve pa taw, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve, chi pa taw yaꞈ nyi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hiˉ maˬ cawˬ ve yoˬ. A sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve hiˉ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ deh leh, ngaˬ lehˬ taˇ chi le Hkriꞈ awˬ moˍ ve awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, hk'a dehꞈ veuꞈ deh leh hpeuꞈ maˍ piˇ mehˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve k'oˆ k'o, awˬ leh meuˇ yaꞈ nyi k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a k'oˆ ve law k'o, aˉ lehꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ awˬ ta yuˬ tehˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, mehˬ ve awˬ chehˇ k'oˆ chi maˇ peˍ maˇ pehˆ maˇ pa k'ai ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ chi miˬguiˬ hk'oˆ yuˬ tehˆ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ chi lehˬ, nawˬ ve awˬ ta Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ leh yuˬ tehˆ maˇ g'a mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yuˬ tehˆ g'a tuˬ awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ cawˬ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ yeˬ jaˇ ve, maˇ peˍ maˇ pa puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mehˬ ve aˉ lehꞈ awˬ chehˇ maˇ peˍ maˇ pa k'ai hk'a shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, chi pa taw co co taiˍ taiˍ daꞈ jaˇ ve ka tiꞈ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ shaˉ hkiˆ hiˉ maˬ cawˬ. Oˇ ve hiˉ maˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ leh, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceuˬ oˇ ve hiˉ maˬ lehˬ nawˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh ce k'ai yawˇ k'ai k'o lehˬ, haˉ pui shiˍ ehˉ aˉ lehꞈ mehˬ ve awˬ chehˇ pehˆ k'ai leh, yehˬ g'uˇ suhˍ yaꞈ k'aw hpuiˇ lo g'awˆ baˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ shu naˆ toˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ kehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ mehˍ le. Oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ tawˇ yuˬ taˍ leh, ngaˬ hui daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ yaˇ peˬ k'a pai k'ai kaꞈ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, maˇ peˬ maˇ pa k'ai leh, yeˬ chehˇ ve, huˉ yeˬ chehˇ ve daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ bon jaˇ bon piˇ-oˆ.